Oras ma amang inang dotita saluhutna nomor minggu di bagas gereja on nang di inganan nabe. Selamat hari Minggu ma ita saluhutna amang dotenang di minggu guarna minggu ta minggu letare maka holongi Tuhan Yesus Jehovah. Tapuka mapar sarata dohot tuhata marede mahita siap buku ede nomor 20 sia ayat sada do tolu. Mar hite gorni depata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di porbadia, na tu mapalangit dohot tanoon. Amin. Marlas ni roha mahamu rab dohot Jerusalem, jalan merolop mida ibana sudihamu. Ale akan holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rab dohot ibana sudihamu. Ale akan marsak roha mida ibana masalaon. Lasdo rohaku di akana mandok tu au beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, sesada hodo si pangulu pada muhon jolma dohot debata, hupuji hami guarmi, jala hudok hami maulati tuho alani saluhut na binahenmi. Patupahon hangulon nami, saidongani mahami hite-hite asini roham, asa hupikiri hami totong ditanomu, dohot hamatemu. Asa warsakon hami dosa nami jala asa tubuh di hami haporsiaon na sitong jala asa maroha haholongan hami huhut mandok maulate tuho asa olo hami mangihutun horodi hamatean ale Tuhan Yesus dihoma tama puji-pujia di tengah-tengani saluhut kuria naung tinobusmu marhite mudarmu nabadiai olat nion rodi saliling-liling na. Amin.
Bangion hamuma patik ni debata, ima sian patik parjolo satu patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup ahu pahenomu debatam. Patik paduahon, jang jadi kanaonmu jala dang jadi sumanonmu menang ahan nadi bandu gijang dohot nadi botor di penuh tongong. Rodi nadi bakasan aek, nadi toru ni tano, yang go tunggabi sesombaon manang sioloan. Patik padaluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhum nado sugut akan namar sineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma di pabadiahon di ari minggui, di naonom ari ma ulah hamu nasa siulanmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo nasadari, manang anak mupe, manang burum, manang napasam lahi-lahi, manang napasam boru-boru, rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutan ni halak pe, nam mangibati hutam. Ay di naonom ari do di topa debata, langit do tano, do laut, do nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di bahan ido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai, jala di perbadiai. Patik palimahon, iko pasangapa muda naturasmu asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba debatam di ho. Patik paunopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiahon, unak ko olo makhatidakon hata na sotutu, maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposon na buawa, manang naposon na buru-buru, manang lembuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado padok ni depata taringot tu patik pasapuluhoning, odo. Ahudo Jahoba debatam, nina debatata, pargogo na suatu dosan jala pararimas, jala siluluhokku do di dosan ni ama-ama tu pinoparhu rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akka nasogoroha di au, alai asido rohaku di akka namar ribu-ribu akka napakolong ni roha di au, naso mangalaosi patikki. Atong rap mangidogogo mahita siya tuhata debata lama lahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoy mahami, mangulahon na umpartu patikmi. Amin.
Tatapoti madosatta tu adapani debatata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jalan nabonar, parasi jala talup ni roha, jalan nabosar doho. Samar pangulaki maroham midahami, di bahini saya sama sudedo sanami, dang adong na hupangasaun hami, dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo na hupasang tami tuhut jolom. Di bahini pasonang jala apuli mahami, akan na hinokap ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot sandi sata. Alani pangalasot tado ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapom mani debata na digijang. Amen.
Epistel di minggu tu sadarion imasian opat Musa ayat duzada namamuka sian ayat opat satu ayat sia tajahama mersikap soring. Jadi borhat mana sida sian dolok hor manulus dalam dopak laut arung asa mengaliat pasiding laut ni halak Edom gabe murhing ma rohani bangsoi di tengah dalan. Dungi marungut ungut ma bangsoi dopak debata dohot dopak si Musa. Buasa tung togion muna hami nakok sian Misir asa mate hami haholonganon huroa. Aiso manang adong sagu-sagu manang aik dison. Jadi nunga gine-gine ate-ate nami nida sagu-sagu na didok diakon. Dungi di tengah Jehova ma tutong-tongan ni bangsoi aka ulok tulung api aka memerguti bangsoi gabe marmaten ma masai turap sian Israel. Dungi robe mamang bangsoi manopot si Musa akan nama nunga mardosa hami ala nama rungut-ungut ami dopak Jehova dohot dopak ho martangiang maho tu Jehova asa dipangido sian hami ulok tulongi api i. Jadi martangiang masih Musa mangodihon bangsoi. Dungi Roma hatani Jehova. Bahema di hosada ulok tulung api jala sakotema itu hau pertonggol. Ya adong manangise na hona pargut jala di bereng tusi ikon mengolu ibana. Jadi di suman si Musa masada ulok sian lembaga jala di pasakoton matu hau partonggol. Jala ia adong manang ise na pinargut i uloki jala bereng dopak ulok tumbagai laus mangolu ma ibana. Ima sahatna martua do halak na tumangingon hatani di bata jala na upayoksa. Amen. Tak hatidak ko mahaporsaw tay, songon na yang tinidak ko nidong atas sa haporsaw di sa dok portibion, rap mahita mandok. Aporsea di debata Jehova, ido ama pargugo na sa tudosan, na tumapalangit dohot tano. Aporsea Jesus Kristus, anak debata Jehova na sasadai, ima na tinubuhan ni si Maria, na gabi-gabi sa di perbadia, adorang suhaguan. Ido tuhata na tumawar na bernit di pangun silatus na matero tapajal do ibana di hau pinar sila na tuat tuturu gunet na mulak mangulu dari patuluhon na manaik tu surgo la hudul tu siamun di bata Jehova amanai pargugo na satu dosani isima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di perbadia jaladong sada huria nabadia, huria ataupun nihalak Kristen akan nabadia, dohot diasani dosa, dohot dihatai nama dok,
mulak mangulu do sagini halak nang mate, dohot yang alun na sura sudah. Amin. Tabegema titing na masa di HKP Kebayoran Lama Minggu 10 Maret 2021 di Minggu Lotare. Keluar di Minggu ta sadareon ima Minggu Lotare. Jala topik di Jamita di Minggu ta sadareon marlas ni roha ma hamu. Titing na marbagas. Titing paduahon. Nang majalo pasu-pasu parbogaso ma dong atta. Peter Prianto Silitonga. Ruas ni HKP Resort Kebayoran Lama. Maringanan di Kapung Ceger RT 01 RW 01 Jurang Mangu Timur. Anaknya Mata Situa Jamat Silitonga. Tubuh Ninata Murnika Boru Nadadab BA Dot Orana Maria Dian Patricia Boru Pangaribuan. Ruas ni HKP Resort Kebayoran Lama Maringanan di Jalan Lembang FB 4 nomor 12 sektor 7 Bintaro Jaya. Boru Mata Insinyur CT Thomas Pangaribuan. Tubuh Ninata Insinyur Clara Marsaulina Boru Pardede. Pemasuan di Patuba di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2021 di Gereja HKBP Resort Kebayoran Lama pukul 9.00 WIB. B. Titing Parjolo nang majalo pasu-pasu parbugaso ma dong atta. Besdin Semorakir SE. Ruas ni HKP Resort Kebayoran Lama. Maringanan di Pamulang Villa Arjuna Blok DF 2 nomor 8. Anak ni Amata Untas Maruitu Tua Semorakir Nahinan. Tu Ninata Naya Boru Silitonga Nahinan. Lot Orwana Linda Marihot Boru Gultom. Ruasnya HKP Jatiwaringin, Resort Jatiwaringin. Maringanan di Jalan Pondok Kelapa, Blok B, 11, Strip 19, Jakarta Timur. Boru Mata Situa Victor BS Gultom Nahinan. Tubuh Ninata Esmin Perine Boru Silitonga Nahinan. Pemasuan di Patuba di hari Jumat tanggal 26 Maret 2021 di Gereja HKP Jatiwaringin, Resort Jatiwaringin, pukul sia 00 WIB. Saya di pasu-pasu tuhata ma dongata nanang majalo pasu-pasu parbugasauni. 2. Ruas Nataba. Mulai sadarion Minggu tanggal 14 Maret 2021 nunga di jalo huriata keluarga Dr. Andus Iwan BM Tampumulun MM Dame Boru Pakpahan SE AKMSI Dohot 2 Halak Bawa Yanakon Manisida. Rosian HKBP Resort Bogor masuk Banjar Pondok Pinang Pondok Indah. Atas Gorni Huriata di Pasahat selamat bersekutu ma dihamu amang inang. Jongjong maju asida. Dapat Tolu, seremon Ina Lydia di hari Senin tanggal 15 Maret 2021 mulai pukul 10.00 WIB di Patupa Huriata do seremon Ina Lydia Nas Salmen 65 ayat 1 onom diuluhon ni inang pendeta Jojor Boru Pardede STH melalui aplikasi Zoom. 4. Sermon pengumuman lansia di hari Rabu tanggal 17 Maret 2021 mulai pukul 9.00 WIB di Patupa Huriata do sermon pengumuman lansia Nas 1 Tesalonika 5 ayat 10 sampai 10. Niuluan ni inang pendeta Jojor Boru Pardede STH melalui aplikasi Zoom. 5. Sermon perempuan di hari Kamis tanggal 10 Maret 2021 mulai pukul 09.00 WIB di Patupa Huriata do sermon perempuan Nas Pesalmen 65
ayat 1:6. Niuluhon ni inang pendeta Jojor Boru Perdede STH melalui aplikasi Zoom. Onom, sermon Naposebulung di hari Kamis tanggal 10 Maret 2021 pukul 10.30 WIB Watu Pauni Huriata do sermon Naposebulung Nats 5 Musa 31 ayat 1 Niuluhon ni amang pendeta Eben S. Majuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Sermon guru-guru sekolah minggu di hari Jumat tanggal 10 Maret 2021 pukul 20.00 WIB Patu Pauni Huriata do sermon guru-guru sekolah minggu Niuluhon ni amang pendeta Eben S. Majuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Walu kelas katekisasi Sidi di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2021 di Patupa Huriata do kelas katekisasi masuk pukul 08.00 WIB Niuluhon ni inang pendeta Jojor Boru Perdede STH melalui aplikasi Zoom. Sia learning calon sintua di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2021 di Patupa Huriata do learning calon sintua Niuluhon ni amang pendeta Eben S. Majuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Sonima titing dihita di bagasan sa mingguon tuhatama nama masuk-masuk hita sa luhutna. Amin. Dameni di batana sumurung sian salut na roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita salut na aka amang inang. Naro marminggu di bagas joro sadarion. Waksongoni nangaka manami nanami namad dohoti parmingguon sadarion di ganup bagas nabi. Pasahaton nami ma tuhita saluhutna dohot tuamu akka manginang selamat hari Minggu. Sayang giak ma tuhatan na toktong mangaramoti hita. Lumubi na mga lehon hahipasod di ganup hita sa do sianak ka parsahitoni. Songoni nang ruas di Huriata, amanami keluarga papahan yang baru masuk menjadi jemaat anggota Gereja HKBP Kebayoran Lama. Selamat datang di Gereja HKBP Kebayoran Lama, Tuhan selalu memberkati. Hatani di bata, turpuk jamitata di Minggutta Sadarion. Imasian na tersurat di Efesus, bidu 2, Mamukkamay siyan ayat sada sahat rodi ayat 10. So ma tidok hatana disita jahama marsikat sorin. Hamupe ngamati hamuna jolo hinorhon nyaka pangalaw siyon dohot dosa muna.
Rapon nasida do nang hita sa sudena na jolo, mangulahon aka hisap-hisap ni dagikta. Inataturut lomo-lomo di dagingi, rodi sakap-sakap na. Jadi anak sirimasad do hita, sian bakuhian, duson aka na asing. Alai anggo debata para si roha bolondo jala parholong roha na balga maradopon hita. Jalarapon Kristus do di pangului ba na hita. Aka nang mate di bagasan aka pangalausion. Nasian asin ni roha do bahin na malua hamu. Gaiberap di pangulu jalarap di palagit hita ugom-gom banua gijang di bagasan Kristus Yesus. Laos patuduhonon na do di aka tiki naneng rodo pesurung ni hamoraon ni asin ni rohana. Di habasaon nay maradopon hita di bagasan Kristus Yesus. Asian asi ni rohado umbahen na umalua hamu dalan haporseaon jalan dada binahen muna bisa leon-leon ni debatado. Datuk sian parulao ni asa unang adong na mamuji diri. Ay jadi-jadian na do hita akan nariak popa di bagasan Kristus Yesus asa marung taon dengan hita ay akaido pature debata hian asa parangioni. Ima sahatna. Uriani tuhata na hinaholongan di bagasan guardi tuhata Yesus Kristus. Mingguta sadariot tutumar goar minggu letare. Lapatan na marlas ni roha mahamu. Bersukacitalah. Hata letarion ima na parjolo na sinuarahon ni panurirang Jesaya tu tonga-tonga ni bangsa Israel. Ala nunga sikop pabahenan ni debata laho mabuan mulak bangsona ujui sian habuangan Babel. Di mana binuan ni debata na sidia muse mulak tutano kanan. Dida jala diboto debatado songodia hapariron manang penderitaan na niadupan ni bangsonay. Uju tarbuang na sida di Tano Babel. Tano Babel ima sada inganan niak kajolma naso manada di bata dupe. Masuhya marparsoran dohot di bata. Jala disima bangson tarbuan. Disima nasida maringanan saliling ni 70 tahun. Jala naikon rade nian disi. Jalamian nasida di Tano Habuangat di Tano Babel tang nalaw mga lului ulaon disi. Manang dadagabe songon inganan pangaratuan di bangsa Israel borhat siya Tano Kanan tu Tano Babel. Alay na diuhumi debatado nasida ala ni pangalaw Sion maradopon debata. Tang liha porsiay nasida debata. Saladang unduk benasida laho manguloy tona ni debata. Hidoasa diuhumi debata nasida marhite na paluason bang Babel rotu tonga-tonga nasida laho mabuan tu Tano Babeli. Siyan naniadupan ni bangsa Israel tutu dangarong dalan na buhay bahenon nasida. Ima laho paluahon diri. Tidak ada jalan untuk menyelamatkan diri kalau hanya mereka menggunakan apa yang ada dalam dirinya. Tangboy nasida paluahon diri siyan habuangan. Lumobi laho mangalo
hagugun ni bangsa Babeli. Ia so ikon pasrah, tunduk, jalapatu lahu mangului ahape pareta ni bangsa Babeli. Jala bangsa Babelope musedang apala di boto nasida. Nadong debata na markuaso. Mereka tidak pernah memahami bahwa Allah ada. Allah yang berkuasa. Justru mereka tidak memahami bahwa mereka juga adalah bagian dari ciptaan Allah. Alai songunima kiadan dohot situasi parnguluan ni bangsa Babel na sumanada di bata. Alanido nang bangsope tang bui paluahod diri siyan nania dupan na di bagasa parngulun nay. Alay alani naso oloy manasida marsihohot makapursiay di bata. Hidobay na korro ngulu paru kilon ni kunasida. Lapatan na out dangalani dosa. Out dangalani pabahenan na soringgan maradop po debata. Papasti urupan ni debatado nasida. Hayak pasobuan ni debata akan na sayuduk banguloy di bagasan hasusan nguluna. Papasti urupan ni debatado. Tidongani debatado, jala di pargukui debatado. Termasuk madohot na pasidik ko na mabahin ajahaton. Dohot aka na mabahin nasuringgan tiadupan ni debata. Paidaro nakin siyan nong tajaha di turpuk epistel tay ima sada bakko pangalaho ni bangsa Israel. Nga di patuduhod debata kanadinggan di ngulu na sidalay say marungutungut tiadupan ni debata. Jala di patuduhod debata dotong huasona. Itu gak biasa konuduk muse. Jala songod dia pabahinan ni debata na say toktong patuduhon holong ni roha di tonga-tonga ni bangsonay. Naing taka satusan ni bangso tutu. Jalaido nani hati dakon ni Apostol Paulus. Obartu nani dok na di turpuk tahun nakit di ayat 4. Didok disi alayang go debata para si roha bolod dok. Jala perholong roha nabalga maradopon hita. Di Apostol Paulus. Alay na nga pala di pardulihon bangso Israelo nuzui. Sungod dia pabahenan ni debata. Nang diakui manangdang di hapor siyay be pabua debata. Ima debata para si roha. Jala debata parholong roha nabalga. Jadi mula didok Apostol Paulus, pabua debata para si roha bolon, jala parholong roha nabalga. Tutu naing patuduhon, manggobarhon, pabua nadong do halubian ni debata siya colma. Do parasingan ni debata dohot jolma nadong di Portibion. Alay nadong di debata tunga diajari hita jolma haringot tuna pinahen ni debata tungulu ni hita jolma. Molo didok Apostol Paulus di turpuk tahun nakin ya debata para si roha jala parkolong roha diajar hodri nong tuaka Naolo
makaporsiay di bata. Jala memang nunga diajari di bata hita jolma asa gabe para siroha. Jala parholong ni roha. Wala itu tuh terbatas do nataulahon manang tertentu do nata patuduhon. Taringot tu nani ajarkon ni di bata disi. Terbatas do molo didok nunga diajari di bata hita pa gabe para siroha. Ahamana tahu patupa di bagasan ngulutta pabua para siroha hita. Taktu sudah jol marah hita gabe para siroha. Alai tertentu do. Jala para singanna tu debata, anggo debata, para siroha tu jolma, tu portibion. Tungimu saya didok, ia debata lima parholong niroha nabalga. Bolo diajari hita gabe parholong niroha ipe tongdo terbatas hita patuduhon holong niroha. Aladak sudah jol marah taha holongi. Gariada natatada pedang taha holongi. Justru dimusuhi. Alai di bata tu sudedo di patuduhon holong nirohana. Jadi tertentu do kita lahu mangulahon ahana niajarkon ni debata. Ima namasa di tonga-tonga ni ngulu di bangsa Israel. Ipatuduhon nasida do tong sengod dia pangalaho naso bihalomohod debata. Diajar hodonang asa para siroha do parholong ni roha. Alai nasida pe tertentu do mangulahoni. Harutung nang takas pedi tadda nasida si patadang olo mangulahon. Tangolo nasida mara siroha. Tangolo nasida marholong ni roha. Gariada balik ni nanido ni debata. Dohot nani ajarkon ni debatado diulahon. Kalau diajari debata nasida gabe parholong ni roha hamu dinna alai balikna na diulahon nasida ahama. Tang gabe parholong ni roha alai gabe parbada-bada ma nasida. Tang para siniroha alai mabahe nakka nasuding gamba nasida maradopon akadungan natong. Jalaido na sinakapan ni roha nasida. Ima pangalahon nama cetakas di patuduhon ngulu ni bangsa Israel gabe kadong na pinatupan ni debata. Kalau memang di setiap saat, di setiap waktu, nata penang ditadda debata alai na pinikiran na kanamaralo tu lomo ni rohani debatado. Ima ujahan na gabi terbuang tu Babel. Jadi dihilala nasida do songod dia do pangalaho do pabahenan ni bangso Babylon. Maradop ponakka naso makaporsiay debata. Alani nang matsay porsuk na niadupan ni bangson. Dida debata hidobain na disuruh ma akka panurirang tu tonga-tonga nasida. Tutu manungguli do paingoton atik behado olo nasida muba. Atik behado olo nasida muse manadda debata. Jala olo muse uduk tu debata. Ala memang debata hot do ibana patuduhon holong nirohana. Hot do ibana patuduhon
akan adingga tutonga-tonga ni ngulu ni bangso na tinopanay. Tutudak paluason na akan naolo mangulo ibana asamian ibagasa parukilo songon na niadupan ni bangso. Iduasa say disuru maka panurirang laho mabuan na sida paingoton na sida atik behado olo. Atik behado olo mulak manada di bata. Atik behado olo maninggal ko pangalaho na nyulahon na siday akan nasolinggani. Ido sada na matsayarga na pinatuduhon ni di bata tutonga-tonga ni bangson. Marhite sian sada parurirang na madok. Songon sitong na manguluaw tung nasolomodor hakku mida hamatian ni alak parjahati. Ia soikon mida hamumulak di parjahati tumadikon dalan na niyan asa mangulu ibana. Ngajura tabigi paduhani ima nanidok ni panurirang. Panurangi setahayak kamanginang nama dokoni. Hesekiel. Tersurat di buku Hesekiel, Yehezkiel 33 ayat 10 sadai. Jadi lapatannya di si adong tawaran na pinasahat ni debata. Lapatannya kalau mau berubah, kalau mau meninggalkan perilaku yang tidak baik, dan kalau mau kembali percaya kepada Allah, maka kamu akan hidup kembali. Alembolo solo nasida ahama muse naro. Imana nidok ni panirang Hesekieli nakin hamatian. Jadi ala dipatuduhot debatado holong ni rohana na balgai ido pain na holong muse mulak memang mau berubah. Holo nasida muse makaporsiai di bata. Holo nasida mangulahon lomo ni rohani di bata. Sahat tunabui di palua di bata sian parukilon. Malua nasida siak kabuangan. Sahat tunabui muse mian di tano kanan di bagasan las ni roha dohot hasonangan. Jadi do narido ni panurirang Jesaya alanunga dihilala nasida nabinahen di debata di dokma letare. Hatai lapatan nanak kini nang amang marlas ni roha mahamu. Bersukacitalah karena sudah menikmati kebaikan Allah. Marlas ni roha mahamu alanunga olo debata mabahe na kanaringa di ngulu muna. Parlas ni roha ala pabahinan ni debata. Ala pangurupion ni debata. Lumobi holong ni roha ni debata tuganuk jolma. Jadi disungguli mahitam muse marhite kuarni minggu tahun. Asa marlas ni roha. Alai marlas ni roha hitala taingot do pabahenan ni debata dohot holong ni roha ni debata tingolutta. Lumobi holong ni roha ni debata. Ala holong ni roha ni debata naubalga di ngulu ni hita colma. Tongon naung pinatupana tu bangsunay. Paluahon sian aholomon. Paluahon sian dosa. Gabe taului di bata. Gabe tahaporsiai di bata. Marhite hauduhon mangulahon lomo ni rohana. Alemoloso olo do makilalahon nabinahen ni di bata dohot holong ni roha ni di bata. Lakpatuduhonon nakanadinggan. Jadi nung nga di palua di bata hita sian haholomon sian dosa. Ala asidot holong ni roha ni debata na say toktong bangaramoti ngolutta.
mamasu-masu sudi na taula. Sahat tu na paroho na ka las ni roha di bagasan ngulut taon. Halani tahirim no. Kita masih tetap mengharapkan agar hidup kita selalu disertai, diberkati oleh Allah. Idolas ni roha na boy tapak kilalahu. Ale taboto do tutu anggolas ni roha di tunga-tunga ni Portibion dang boy hot ya, tidak bisa selamanya bertahan dalam kehidupan kita. Jala Tuhan Yesus pe nunga didok dipaingot disungguli. Papua adong do perubahan keadaan kehidupan manusia di tengah-tengah dunia ini. Nasoholan parohon las di roha. Alay adong do na parohon hasusan, na parohon arsa ni roha. Jadi molo di doktu hatta Yesus molo marlas ni roha sogot. Boy do muba las ni roha munai gabe arsak ni roha. Inna. Aku boto manang naung talami kiadat parnguluan na songoni. Alaidak saliling nahita di bagasan arsak ni roha. Jaladak seliling nahita di bagasan las ni roha. Itu asa di dok Raja Salomo isi di buku Parjamita bidu tului martiti bedo saduhutna na dihasiang anon. Ada waktunya. Halayang golas ni roha naung pinatuduhon ni batatu hita ima ala asini rohani di batado. Asini rohana nasa itoktong madunghani. Nasa itoktong mangurupi. Ngulu niyaka na porsyay. Jala na marhaposat tu ibana. Idwasa didok di topik ni Jamita. Di mingguta sa darion. Asini rohani di bata na panguluhon. Kasih karunia Allah yang menghidupkan kita hingga pada saat ini. Jadi holan asini rohani di batado natahilala na paluasok kita mian di tonga-tonga ni Portibiot totu patuduhonot tama na marsangap kuarni di bata di bagasan ngulutta si ganupari. Amin. Martanyang mahita. Tuhan di bata Jehovah manami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate puji-pujian dohot hasangapom ma usobahon rohanami tuadopamu di bagasan tikion. Disalu na kadenggan ni basam naung di paturuhok ko tungulu nami. Boy hami margogwale Tuhan. Diramoti ho hami. Lumobi marhai pason marpungu hami di bagas coromon. Dohot di ganup bagas nabi. Laho marsaur dohot to marhite hatam nabadiyay. Ale Tuhan nga disungguli ho hami tutu songon bangsom. Naung makilala diak kadenggan di basam dohot asi di roham lumobi holong ni rohami. Naso di paluas ho nasidak. Dao siak kola ho mangulaho nakka naso di halomohon rohami. Alay di paingot. Disungguli jala dibuat kodo nasida asa olo mse mulak manguloi dohot makka porsiyay ho. Ido asa gabe sahat dipakilalahon nasida las ni roha na balgay. Sungonido nang napinatupam di ngulu nami ale Tuhan lumobi nasa itoktong madungani kami. Hala niasi dot tolong ni roham de Tuhami ale Tuhan. Kabiboy hami di bagasan hagogon. Mangulak kasulaw nami si ganupari.
Wilalahami doak ka pangaramoti omwale Tuhan. Iduasa tibagasa sadariodi na marsaur hami dohoto. Ipaingot hodom se tuhami asa parsidohot na kami. Tibagasan las ni roha lumubi aka nasa itoktong mangulahon loman ni roham. Puji hami maho wale Tuhan sian saluhut dengan dibasam naung sahat tuhami dibagasat tikiot. Wale toktong dope hami mangido pangurupion siak wale Tuhan. Asa ho na matungani hami na mga ramoti hami. Jala toktong dibagasan hagugo kami sude mangula kasulaon si ganupari. Ang diat barhite, boy sahat na nga kapasu-pasu na siya ko'y. Hali Tuhan, tuktong do hami, muse mangidwa sa ho na matungani hami na padauhon, haka parsahiton. Lumobi na sa yadong do pemasa di tonga-tonga ni parngulon nami, di humaliak kami, di portibion manang nadidiya pe kami. Lepos doroha nami ale Tuhan, marhiti holong ni roham, molo sa itoktok kami patuduho nakana pinangidom. Diramoti hodo hami. Jala dodo siya kami akka naso utaga pami lumobi parsahiton. Posdoroha nami di sudina, pangurupio dohot padongani omudingodu nami ale Tuhan. Moliate ma pasahat kami sudinang akaruas ni huriap sa edunghani ma. Mamukasya na kadadanak na metremaja na poso na magurang dot akalan siya pe. Asa toktong di bagasan hahipason. Asa toktong buya le Tuhan makilala jaka dinggan di basami. Ale Tuhan di batama namin ang di bagasan sa dariope. Toktong doho pasatami tuho wakadongan nami sian ruas di huriam. Natungod depe di bagasan parsahiton nuay. Adong namanang napiga-piga sian ruas di huriam. Na mga dupi akka parsahiton dohot na hurang hipas pamatang nalani akka naro sahit tunasida. Lima yanakon nami Jason Dapis Marciano si Tanggang, Atwin Welmar Christi si Majutak, amang Dr. Andus Antonio si Majutak, Nyonya A si Majutak, Dr. Anda Tiorida Boru si Hombing, MPD, Angelia Katerine Boru si Manjutak, amang Simon Pardede, amang Sapetua Tapubolon, amang Hilmar Ambarita, dohot inang Nyonya Hilmar Ambarita Rumia Boru Hutajulu, Nyonya Tiar Maruli Parhusip Boru Sitopul, Nyonya Nurmawati Tambunan Boru Hutajulu, amang situa Dr. Andus John Walter Sintindaon, amang Johnny Sembiring SE, amang situa Edward Tambunan, inang Nyonya Reni si Matupang Boru Purba, amang situa Dr. Andus Gojok Perlindungan Bani Huruk, inang situa Nyonya Sitopul Rumian Pita Halomuan Boru Nadiak, amang Rato Ranto Lumbanturuan, amang situa Dr. Andus Morlan Budiman Siahan, amang Insinyur Dakler Kamberlain Tambunan, amang Monang Pasaribu, amang Tony Nahal Hutapia, inang Nyonya si Tumorang Sortaulina Boru si Majutak, amang Padita Daulat Perdumuan Pajaitan, amang Jungjung Hasiholan Manurung, amang Ridwan Irianto si Tumorang SEAK, inang Nyonya Hutapia Mauli Boru si Majutak, inang Nyonya Butar-Butar Saur Masdelina Boru si Rait, keluarga amang situa Ramos si Tanggang dot inanami rap dot ianakon nasida.
Upasahat tami matuho sudia le Tuhan ang giat tona padauhon. Akaparsahi toni ang giat boy tumibu malum hipas pardagingon nasida. Jalaboy di bagasan las niroha nasida laho manguduti ak kaulaon siganu pare tutik kinanengro. Mauliate ma hali Tuhan di parsauran nami di bagasan sadarion dohot honang dinamula pihamian non say homana toktong madungani hami asa daw siak kami ak kaparmaran naso di halomohon rohanami. Tangihom matang yang nami ale Tuhan na upasat tami tuho di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani tuhatta ojahan di bereta imasian 1 Tesalonika 5 ayat 10. Mandok mauliate mahamu siala saluhukna aido dipangido debata sian hamu marhite Kristus Yesus. Marede mahita sebukede nomor 427 ayat sada uhud mampung peliata tapasat ma peliata tu huria dohot tu pusat. Tapasahap ma piliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon na denggan, dohot nasaw libasan na mauliutus. Upasat hami ma siyan na nilihom mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asahu parhasiak kami pilianon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni selehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mulyate tuho.
marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami nadi Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaummu, saya saut malo meniroham di Banua Tongon, songon nadi Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalohamuma pasu-pasu siat debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasor ma damena tutod di munabi. Selamat hari Minggu madihita salukna.